Hello, Huiva Podcast pan khatvei hong hopih kik lel ung ei. Tuni in ah gelkholh loh ci ding hiam, ciau na tungto veva bau in ah, ciau tun sung in ah, nung in zong, March kha ciau ka pai sung in ah i Malaysia lam kong zin ding lai in ah hi teng ah, Siamah Huai te kiang ah cycle koih in ah, tua khit ciang in ah Siamah Huai tawh nitak khat kong in ah, Siamah, khatvei nang tawh podcast nuam veng aw, bang hiam cih leh, hih teng pen mun dang tawh kibang lo in ah, sum khuk hi in ah, sum deih lo kuamah om lo, a hiang ah sum zonna mun pen, hi dan ah, a mun deuh om maw, in ah ciau bang hi leh, sum zonna mun ngiat, sipuai zonna mun ngiat ahih ciang a, tua teng ah pen gen vet leng sum deih teng kimuh khopna le sum zonna mun so hi maw. Tua teng ah Pasian nasep pen, kei muhna pen, a nopna zong om ding, a hiang a haksatna zong tamzaw om maw. Bang hiam cih leh, ei sum zon vava na mun ei lo, sum bel kizong e, in ah, khualam khong ahi zong, Kawlpi lam khong ahi zong in ah sum i zon ciang a, Nipi ni ci khong zong ki off maw, amah i a munmun ah bang a le heavy la lo sok ve. Nasia lo lo, a hiang hih teng pen sum deih ngiat a, amau inn le lo nusia a, a zi a ta nusia a, sum a zonna mun ngiat ahih ciang a, biakna lam khong ahi zong in ah, a tuamtuam bel tampi tak makai lam pan haksa om maw. Tua hi in ah, tua nga pen, bang ci ding hi a, hih teng a haksatna le nopna ci a kipan, i mipihte zong thei le kilawm sa le, hih pen matan khat a deih hi man in ah, tua dan khat gen leng ka cih leh Sia Nun zong hong sang ahih man in ah, tun ka pai khit, Kawlgam kong tun khit khit ciang in ah tun, cycle la ka pai tawh kawm in ah podcast zingsang in ah a nei kik suak ni in ah, Sia Nu pen hih teng ah a sep zawh pen kum 25 bang, ciau a a sep zawh sawt in ah, tun zong amah i nasepna pen Bethel Baptist Church in ah, tua teng ah amau bang pan, Sia Nu bang hi leh bang hun pan kipan in ah, hih teng sungah haksatna bang teng om a, a nopna bang teng om a, tua ciang in ah bang in Pasian nasep nading mun ciau tel sa sem ci a kipan maw. Tua te a kipan amah i experience, amah i nuntakna sung a tuak khak thu teng holimna nei khawm ni cih hong zawn ing in ah, hih pen a diak in ah Pasian, tu hun ah Pasian nasemte a ding bang in ah nakpi tak in thupi ding hi cih hong gen phapha ing in ah, hun hong pia Sia Nu tawh lungdam mahmah ing ei. Kei zong lungdam ing ei. Ciang, by the way, tuni ka rih hi na maw, ka background uh pen, leitung ah a minthang bangbang. Na mualdawn a tuili maw, ya, lungtang tuili a kici, a ten lung yi ka na maw. Tua teng ah hi na ka background uh pen. A hiang zingsang nisat dan, ka pai dan uh pen laklawh kiau ahih ciang a tawmcik bel ban pian ning maw. Ina tua khat hong gen nuam lai ung ei. Ina, okay, hong kipan to nung ei leh. Okay. Lungdam ei Sia Nu, hun hong pia. Kei zong lungdam ing ei. I kimuh theih maw. Ya. Tu zingsang pen khit teng ka pai maw Sia Nu te na. Ko zan nitak Sia Nu te kiang giak in ah, a lim mahmah tawng vak aw. Zingsang zong kialap. Kei bang breakfast ne ngei khol, khol lo maw. Khamtung ahih ciang a zin kawikawi na zong breakfast kong kipia ciang ko breakfast ne ngei kei ve ung e, breakfast zong thei kei ung ka ci na, tu zing zong breakfast pen maw le niang tui nek khit ciang a hih teng ah pai to hi na, lungdam hi na. Tua leh Sia Nu, tu sung biakna lam tawh kisai bang khong activity om a, tu sung maw? Tua sung maw? Nungkal March kha 18 pan a kipan a maw? Home crusade bawl in ah kal thum, April kha ni 3 ni ciang maw? March kha 18 pan April kha ni 3 dong home crusade bawl in ah inn kim a banban a maw? Home crusade bawl in ah tua a man lian. Hi na tun tu laitak, ka maban uh pen tuni pan kipan khangnote pawlpi sungah music tentan piak ding tua program ka neih laitak uh hi cih maw? Tua gen thei ing ei. Wow. Nopciai kei ung, tamsak vet ding kei maw? Okay. Lungdam hang ei leh. Tua leh, thu dang pai nawn kei na, Sia Nu nang Pasian hih Pasian na na sep mai na maw? Pasian na na sep mai na bang khong na sem a, sum khong zong ngei maw, ahih kei leh sang khong kah ngei maw, ahih kei leh hih Pasian na sep na sung na lut ma limlim bang khong na sem ngei a? Kei pen Pasian hehpihna tawh, Pasian na sem ka lut ma a, i na dang sep cih om lo. Kei hiah kumpi sang ka kah khit pana kipan maw. Lai Siangtho sang zom pah. Lai Siangtho sang zom pah in tua cianga Lai Siangtho sang ka man cianga 99, February 29 ni maw, 28 ni maw. Tua diploma buaih tan 10 ong lo gih cianga maw. Tua diploma buaih la ina tua pana ko ka pianna uh bel ci leng nungtai kik pak le hang maw, i tangthu them ci khat a kicing zaw deuh dingin maw. Ina ko pen ka pianna uh pen Zangtui hi ina ka nu le ka pa pen Langzang ah i inn na tuanto maw. Inn na tuanto ina tua pana ko, kei tungsiah teng bel Zangtui pan piang. Kei bel Langzang pan piang maw. Langzang mi suak ding. Langzang mi suak kei bel. Langzang pan piang ina tua cianga i Langzang pana ka pa te ina nuntak haksatna tawh i ka pa in khua na mu ci ve hang maw. Tonsim khawng ngah pen ka pa ina ko naupan lai a maw. Ak khawng vok khawng na zuak e. Tua pana ciauva nungta le om le hang pen i nuntak theih nading khat om ven te aw ci ina ka pa ina tua khua ong mu ci ni ei. Tua ong muhna pana i 92 kum pana ka pate ka ute nih tawh maw. I hiah lianna ah ciau ah cih dana van zuak a na om. Na om in tua cianga innkuan a bel 95 pana innkuan a om to. Ciau om ta maw? 95 pana ciau a om ta ina tua pana i kei ciau pan Lai Siangtho sang kah suak ve ming maw. Tua hi ina tua pana Tedim, Falam, Khalkha, Kawl cih om lo maw. Ka pate ina a lawmte teng tua ci ni ei. I pawlpi khat, Tuiphum pawlpi khat na phuan maw. Phuan ina gaipawng sung suak ve. Kideidanna om lo. Tua cianga i FBA, Falam Association tawh kipawl maw. Tua pana kei bel sang a kah toto ci ni maw. In 99 buaih ka lak cianga Tedim, Falam, Khalkha, minam kim omkhopna pana nidang ciang hi khua pen khangto kik ding ahih teh, mi i tam ma ina maw, i buai ma ina, i ei pau le ham tek mah tawh pawlpi ding ni ci ina, ka paten tua ngaihsutna nei in 96 kum pana pen i ei Tedim kampau zaw deuh teng suak ve maw. I Tuiphum pawlpi khat a ding. Tua din cianga 99, tua kum pana ka pate na Tedim tawh kizom suak ve maw, TBA. Tua i convention pen tua hun lai a TBA kici maw. TBA kici ina tua TBA tawh kizom ina field khat a ding, pawlpi khat a zong ding nai lo maw. Field khat a ding in tua cianga 99 kei sang ka man cianga pawlpi ten mundang pana sia i cial sang ina i naupang ahi hang maw. I sang man khat nei hi te a man hong makaih le ci ina, pawlpi tena zum ah association a suak ve maw. Sia ngetsak in kei tua pana sia a sem to hin sipuai a om mana a sem, muhkholhna tampi tak a om mana a sem ci hi lo in a kipatna bulpi bel ka pa ina i ciau ah nuntakna khat peuhpeuh mundang sang lem zaw ding hi ci a muhna tawh ciau pana a khang hi hong ci maw tua. Hong gen thei hi ngei. Ok. Lungdam luai. Ina denga ci na hi na nasep ma pen a dang bangmah sem bangmah sem lo. Sem lo ina. Sangkah tawh suak paih. Ina tua na khat pen 2000 kum suak ve maw, hun bit na sem na lut pen. Idea. 99 pana sia kipawlna lut pah lian. Ko Haimual tawh, i Tui tawh, Hiangawn tawh area khat a ding khawm in maw, khawk khat a ding ina tua khawk sia ding a kei. Tua la nang kum bangzah mong pha ding? Tua bang lai a pen kum 18, 19 sung lut pan ding. 19 sung a pen, 19 na phak a pen hun bit na sem dan suk ta le ci na. Tua bang na kipan ta. Tua le tua hun khawng ina a pan toto hi leng. Tua hun khawng ina nang bang 19 khawng ci leng. Nang le nang na ngaihsutna, nang le nang picing na kisai tua lai na. Picing. Na kinap le lia. Kei bel Pasian thupha tawh ci ding hiam, ka neu tunga pen Pasian na sem nuam ngiat. Sangkah lai a zong ka siate uh ina em aw. Na gol uh ciang ina, bang sem nuam ci ing dong. Kei bang bel Pasian na sem nuam ci ngiat ina. Bang a le siam le siam loh thu khat ina Pasian na sem nuam ngiat hi ziau ka neu tunga. Tua leh bel 19 khawng na phak a na sep phak zong bel nang a ding a bel lamdang ton lo ding. Kimuang veve lo sa om a to na. Kimuanna he lungsim khat bel om sa ci ding hiam, Pasian nungkepna khat om. A thu a i mi na ong muat le ong muat lo thu khat ina. Ei pen kimuang mahmah le lungkim mahmah le sok ve. He, tua dan. 19 pen. A hang khat vei ciang na pate hong thupi sa ing. Bang ci leh, tuan 25 khawng zong min kha ko bang ci ni maw, hi tua khangnote bang hi leh. Ei Zomi sung bang hi leh, khangno 25 khawng zong siam nei ding. A yang a, amah le amah ding ding hi leh, nu le pa muang lo tam e. Bangmah hi nai kei ni, hi zo nai kei ni. Ci a kipan kimuang lo, nang mah 18, 19 bang a na pate na bang bai zong a, muang pen. Kei bang ei mi sunga dia lamdang sa ka ve. Hi mah, a lamdang hi mah, ken zong ka ngaihsut kik ciang maw. Pasian na a sem nuam ngawp kei ciang a e. I siamna om lo napi in ei le ei kimuanna lungsim Pasian in hong pia in zong ngaihsun kik in lamdang sa mah kei zong maw. Ka ngaihsut kik kik ciang maw. Tua lai na pan koi dan hong gen? Ka pa in maw. Ka pa in hong gen lian bel om lo in a, ken bel tan 10 ong lo ka hih ciangin a, Lai Siangtho sang kah nuam ing nidang ciang, ka lungsim ah pen ken Pasian nasep nopna lungsim nei ngiat ka hih ciang a maw. Tan 10 khawng kum 2 kum 3 bang phi dingin ong tuan lo dingin i hun mawk bei, tua sangin a Lai Siangtho sang kah dingin a i maban khat pen kizom suak thei zaw ding cih ngaihsutna ka pa kiangah gen. Tua pan a ka pan, aw, nang ngaihsut dan hi ei ci, tua ciang a khat gen kik le leng bel, tua bang a Lai Siangtho sang kah nopna ka neih ciang a ka nu in bel hong gen e, nang na pian ka gil sunga na om lai a kipan pen Pasian nasem ding a kong ap hi ing ci ka nu in maw. Tua. Tua ciang tuan 19 na lut ding ciang bang a kuan hong gen masa mah hun bit ding a. Na pan hong gen ciang a hong muang, amah hong muang mahmah le liam a tua hun in. Tua hun a kigen ci zong, ei zong i mang tawh kibang kik ta e maw. Ina tua hun a bel pawlpi zong kitawm mahmah ci ni maw. Inn zong kitawm mahmah ina, Kholi Hiang Awn Tui tawh Haimual Khuathak maw. Ciau tawh a kipawlkhawm pen inn 50 zong pha lo kei ve ua. Inn 50 pha lo ina tua pen Khawk Min tawh nang Lai Siangtho sang man ci ina, sia Khawk sia ding ci a hong gen pah uh. In, tua banga hong cih ciang ei zong i lungdam pah hi ziau. Amau hong muanna tungtawna ei zong i lungdam. Kisem nuam maw. Tua ci cia gen khol cih luat zong a om hi lo maw. Tua lai khawng pen sia zong kitawm ci ding maw. Ei TBA huam sungah maw. 99. Kei bang kum 1 pha pan kai ve. Tua hi ve. Sawt mahmah ta ding e. Ei zong tun ham kisa pian ta ci le. Tua hun a pen hi lam khawng a zong tua ciau dan zong hi nai vet lo ding ci leng. Hi nai lo ve. Tua le, okay. Tua le ton deng a cian a Pasian nasepna mun pen hi teng cian. Tua hun in a Bethel Baptist Church mah maw, ahih kei leh min dang om maw? Tua hun in ko Falam Tuiphum tawh bang a le om khawm in a e. Bang a, a min zong kiphuak tuan lo. Ba Tuiphum pawlpi ci a Gaipawng sung a ki om khawm. Ki om khawm in tua kum 3 sung ka om khop khit uh ciang a ko Tedim cih zong ci tuan lo in a maw. Kampau kibang teng cih dan a kikhop, a tuam a kikhop ding kigel in a, Falam Khalkha tawh kipawlkhopna pan a lungkim huai tak a neihsate zong kihawm suak ve maw. Kihawm in tua pan a 96 pan a kikhen in a, kei bel 99 man ci leng maw, Lai Siangtho sang. In tua pan mah a pawlpi min dang cih zong om tuan lo in tua laitak a ACT palai hong sem i Muallumte maw. Sia Khai Cin Kap hi in a, i TBA pan a mission field hong khah uh maw. Tua in a pawlpi min ding khawng zong aman na phuak siam peuhmah e, na phuak siam peuhmah cih ciang, tua pawlpi a kidin ciang a maw. Bethel Baptist Church ci ziau. Tua hong phuaksak in minam min tawh zong paisak tuan lo in a e. Tua hang a zong tun pawlpi sungah Falam zong om ei, Mizo zong om ei, Kawl zong om ei, Tedim zong om ei, minam kim mah om veve. Ya. Tua na soina tungtawnin tuan Teizang pau pai vel. Okay, sorry. Tua na genna tungtawn a, tuan a diaka pen gentehna na Zomi Baptist Church cih khawng ei le zong ei huang bek hong suakta ding. Ei huang bek hong suakta ding. Bethel ai cianga common hi lo e. Ai ciang lo sunga min khat ai ciang common hi lo ai cianga mi khempeuh lut thei. Mi khempeuh hong lut thei. Ya. Tu laitak e le pawlpi mi bangzah bang pha ding? Tu laitak bel a inn in a inn 50 le inn li kip lai. A mimal in bel 270 val deuh khawng in. Okay. Tua le denga i cih teng kipan to lang ton tua hih teng pan hun bit nasep khit ciangin ah khasum khawng e le bangzah kim hi ding tua hunin? Tua hunin khasum pen maw? 3000. 3000. Tua mai maw? Tua le 3000 in bang a zo tam? Thei tuan lo i va maw, tua lai khawng bel banga antang hai khat pen pek 5 khawng ahi tam. Hoi veve maw. Tua le bel hoih veve le lei maw? Ai diam. Hai khat pek 5 ci leng hai 10 ciang 50 maw, hai 100 ciang 500. Antang bel, antang ip thum khawng zo dei maw? Tam tuan khol lo le lei maw? Tam tuan khol lo ci ding ya, ai hang bel. A khasum dei a sem hi lo i cia maw? TBA huam sungah tua lai khawngah 2000 khawngah sang zong om le kilawm sa bing maw? Ka theih khelh kei le maw? Ya. Tua khit ciang nang sang na kah khit ciang sang e le na zom lai ya? Sang pen he 99, February kha man ci leng maw? Tua cianga khawk van inah March, April, May, kha thum sung khawk van inah tua cianga ka pa kiangah ken, pa aw, kei tan 10 ong lo ka hih teh, bangbang ahi zong BTh zom nuam lai ing ci maw? Tua ciang ka pa inah zop theihna nga om lai le zom veng ci. Ong ci inah tua cianga Zangkong ah maw, Tedim pana, Tuiphum sang pana a mante pen, diploma mante pen, Sia Cung Luai sang ah maw, Zangkong ah kizom thei a cih ciang tua tengah kum nih va zom. Inah BTh ciang bel kah sam maw? BTh ciang maw? Ok. Tua le tua pen kum a za kum a zo? 2001. 2001. Ok. Tua le tuan ka theih nop taktak le na khat taktak a pai leng. Tun Ciau pen denga cia na Ciau a pen pawlpi mite pen hong tungpak maw, ai kei le hih pawlpi mite sungah maw? Sumbawl sungah hong ompakte maw, ai kei le a teng ngiat mi bangzah hong pha tam? A teng ngiat. Ei in maw? Gentehna inn le lo tawh hong om ngiat maw? Inn le lo tawh a om ngiat pen bel inn 40 pen ka kipuh tam maw ci hi. Tu laitak a maw? Tua le a dangte pen hong zin. Hong zin pak a senpi ciang a om a senpi loh ciang pusuak ci dan zong tam maw? Tua le khangno le khangnote bang hi le gentehna mimal in hong lut gentehna a khualzin sung uh a, hi tengah na a sep sung uh ciang hong lut a tam hi le. Khangno tua dan a hong lut lian bel om khol lo in ai hang, a om sung uh pen hong kikhawm cih dan. Tua bel hong lut lo in a, hong kikhawm den he tua dan om. Ok. Tua le tun ei khamtung mi sung bang hi le minam pen tua pawlpi sungah bang hi le bang khualamte khong tam pen ding a? Bang khualam pen tam pen ding cih ciangin a, guai inn 50 kim ah pen maw, khua 30 kim mah kipha ve aw. Tua zah, tuate tam pen ci thei keng. Maw. Gen thei keng. Teizang a tam hia? Teizang. A inn in bel Teizang kitam in te tu laitak lian maw. Teizang ai khua tam pen, bang khua khong tam pen ding a? Bang khua tam pen cih ding ciangin a, Tuicilh lam pan a hong kahto tam pian in. Tuicilh pen Teizang maw le? Ha, Teizang pau tam pian mah ha. Oh. Vangva cih dan, Tuicilh cih dan maw. Ok. Ya. Tua le hih teng bang hi le ding a cih dan a, a tamzaw in nasep nei maw, i kei nasep nei lo om dia? Nasep nei bel keimau sia teng hi mai, nasep nei lo zaw maw taktak a. Min bel nasep nei tek he, nasem tek uh hi mai. Tun a nasep uh pen amau nipi khuang ni pan san ni dong. Sak ve maw. Man hun nei khol le maw, pawlpi mite bang bel. Pawlpi mite bel man hun a nei lo hi mai, upate bang nasep nei vive. Upa makaite bang maw. Sai tawh ci dan maw. Inn tawh kip taka nasep nei vive hi na. Ciang a dangte zong inn sap cih khawngte pawl khawng zong maw. Amau sep nei lo om lo, a om maimai om lo, a om khong om lo. Tua le khangnote khawng na sem uh hia? Khangnote na sem cih ciangin a bel ko hia nesat a om i theihsa mah banga maw. Kungten. Kungten kungciah maw? Kungten kungciah na bel kisem. Ina sipuai a bulpi hi dana company khawng tawh kizom a cihte sim loh penin bel a loh tama na sep hi mai. Tua le ton nipi ni bang e ton ei Kawlpi ciak ciang bang hi le nasep zong pen inn khat ah tam i neih pen le mi nih khawng bang kinei ngaw. Nasep mi innkuan mimal nga bang hi le nih khawng i nei cina. Tun hi teng bang hi le a vek a nasem phial suak ve maw? Sep theih tek a kisem ngeingai hi mawk mai ve, kuamah om khawng om lo mah. Nipi ni khawng e le hong kikhawm a tam le lia. Nipi ni bel kikhawm biakinn Pasian hehpihna tawh biakinn bel dim den. Ken ka theih nop mahmah pen tun Kawlpi, ei Khamtung le Kawlpi khawng bang hi le khi dana ei ut thuana kisem maw. Ei, i nasep hun pen ei ut huna sem, ei ut dana kisem, kikalsuan zaw cini. Gamdang bang hi le mi khut sungah na kisem maw. Tua Mali khawng Singapore mi khut sungah na kisem. Tua cianga a nai tawh na kisem. Gim tawh kigim. Ni khat a pen nai 10 bang na sem. Kikhop hun ding pen la tangtang uh e. Off day bang en un maw. Nipi ni off day kia kipan lai na. Tua pen kang ka edit cianga biakinn dim zaw e. Nasepna gamte ah Pasian kidelh zaw. Ena ei kiang bang hi le i nasep ding zong om lo maw, nambat khat ah. A om phia zong a zong nasem kei le zong kinungta liamliam thei nambat nih ah. Tua cianga biakinn bang pen pawlpi mimal, pawlpi in 150 bang pha ina, mimal pen 600 bang pha ding cini. Tua mimal 600 bang a phak hanga kihawm pen 200 zong kipha zo lo e. Tua ciang kei le ciang tua dan ciang tun ciau bang hi le dinga kician nasep hi zah pawlpi member pen dinga na cih pen. 270 val. Tua pen kha khat in bangzah bang kikhawm ding a nipi ni bang hi le. Nipi ni kikhawm bel za le sangkah zong om, khualzin zong om cini maw. Tua ciang dam lo pitek putek a hat lo kikhawm zo lo zong pawlkhat om. Tua tawh i tua ciang bel 150 kimkim bel kikhawm in om. Wow. Tua bel 100 khawng bek ei mong kikhawm thei lo. Tengah kici pawlpi mimal 600 bang a pha veve sungah pen 200 zong kikhawm lo zang bel kikhai veve ei maw. Pasian thu e le hi lama tena renga ci a ena dang i muhna pawlpi mite zong hi teng pan kong thum lo khat ah gensiat nai lo maw hi pen kizuakna hi lo hi na. Thei nuam i cianga mi nong thei ding uh di cianga. Ena hi teng ahi le pawlpi mite na le biakinn pen a phamawh in delh tangtang maw ai kei le koi dan in a Pasian thu lamah nang i muh dan khat koi dan in na mu hi Ciau lian pen. Ei pawlpi bek zong hi lo maw, midang khawng ai zong hi Ciau sung limlim ah. Ciau khua sung limlim ah maw. Ciau khua sung limlim ah pen bel min biakinn delh sa ing. Biakinn delh. Kikhop zong pen bang a le ei mite khawng sang zong pen amau biakpiakna nai ahi zong hun zahtak uh ci ni maw. Nai 1 a ci le nai 1 a kipan lian cih dan e. Amau a ciangtan lianlian a kikhawm in ah biakinn bel kidelh tek sa ing, kikhawm tek sa ing. Khuasung, Ciau khuasung a huam a maw. Tua le tua na cianna tua Aizawl khawng zong amau bang a le hi Mizo lam khawng a ei namdang limlim ten nambat khat ah Pasian zong lunggulh nambat nih ah bel kithawi dan a kipan e. He, kizep. Amau bel khoh mah tawh maw, pasal le khoh mah tawh pai ngiat, numei le nik mah tawh pai setset ci dan. Tua dan pen e le bang a le hi teng a kizang hi amau. Kizang lua hi mai amau maw. Nipi ni bel a kizep a kipuah dan uh bel ei tawh kikhai lua. Lampi khawng mu leng mum, hite bel tuate hi, tuate hi, hite bel tuate hi, kikhen, a kikhen thei dia. Kikhen thei mah ei. Tua pen thupi na sa a kei le koi dan na sa hiam aw? Nipi ni bel amah a phattak pen Pasian maw taw, a biaktak pen Pasian. Badinga pai hi bel a siangtho pen, a pualam muhna zong a siangtho pen maw taw. Kizep kipua bel, hi cia a kizem le kizem lo bel, a kizemte mah zong i mitin i et cianga pen e, i lungkim zaw deuh veve maw. A kizem zote bel hampha sang kei bang. Kei bang kizem a hahkat zo lo pawl in maw. Kei a kei a ding bang hi le bel na sia mahmah hi maw. Ya. Hi teng ding a ciah na khatvei ciang ton kumpite khong pai le zong e. Limtak a dawn sam veng maw. A tua e. Ena i sung thu hong muang maw kei zong mare a pualam pan a kizem bong ei ciang. Pakhat ten lungsim en Pasian cin a hiang a lungsim zong en ding e. A pualam pan zong bel kithawi huai. Kithawi huai bel kithawi huai lua. Etteh tak uh maw. Siang sitset uh nupi papite khong zong maw. Amau puan a hoih pen a siang pen mah tawh biakinn pai in ah, en bel ma le siate, pastorte makai zaw deuhte bek puan a hoih a silh ding dan khong a kingaihsun khan amau. A neu a lian ci lo. Sunday puan ci ngiat uh e maw taw. Kizepna nipi ni bel thupisak mahmah uh ei cih maw. Ok. Tua le tun ka theih nop beh khat a pen ei ciau a bang hi leh deng a ciau na khangno pen average in bangzah kim pha dia no pawlpi sung bang hi leh? Ei pawlpi sunga khangno lian pen 50, sayan a lak uh ciang 50, 60 kim khawng mah pha ve. Hi teng hi leh sang khawng hi leh? Sang bel tu laitak i gam siatna tawh tua zah ta bel kihong nilnel sam napi na hiang tua zahpi a thupi lo ci dia. Private sang om ia? Private sang lian om khol lo. Om khol lo maw. Tua le bel sum a nei zaw deuhte Aizawl kha kah. Sum a neite bel Delhi, Aizawl, Guwahati cih dan, Shillong cih dan maw. Tua munah kah. A tamzaw kah ve tua le maw. Champhai, tua ciangin ah Zokhawthar ciangciang a maw pawlkhatte bel. Tu laitak gamsiatna tawh kizui a maw. Ok. Tua le hi teng bang hi leh Pasian nasepna sungah ka theih nop mahmah topic cin in a hi ta. Aizawl a pen, Aizawl ci, ciau a pen Pasian nasepna sungah na lungkim mahmah le nop na sak mahmah gen kici leh na angtan mahmah maw, nang le nang na angtan na lungkim mahmah pen bang ahi diam? Ka lungkim mahmah le ka angtan mahmah pen maw, dena thupatna i gen dan mah a, Pasian na sem nuam ngiat kei cianga e, nasepna khat peuhpeuh ah i uk khat i sep khak mah angtang le nuamsa ing. Maw, i ut khat i sep khak maw. Ei zawn le hauh tawh zong kisai lo maw. Neih le neih loh tawh zong kisai lo. Ina nop ka sak pen i sep nop khat i sep khak maw. Ei i uk khat i sep khak mah nuamsa penpen ing. Tun mi khon a kician tam, a kitel tam maw. Tua zong kong nop khat ina lungdam lua. Tua ciang ina mun dang pan Pasian nasep ding mun tampi om ci ni. Tun a ciau a na sep khak sese a nang ina angtan mahmah na khat hi leh. Aw, ciau a ka sep khak ka angtan mahmah na pen bang ci ding a le, minam kip omkhawmna lakah hi hen maw, na kisem ina, angtanna cih ding ciangin a numei khat hi napi hangin maw, Pasian in hih bang na a sem kha ding a hong koih pen e, hong teel khak pen angtang in. Tua ciang minam kip lakah zong pen pawlkhat in a tung banga ci le hang maw. Numei pastor om ngei hiam cih khawngah zong hong kigen sepsep ci ni maw. Ina tua lakah pen lungkiatna Pasian hong pia vet lo ci dia. Haksatna zong tampi tak om ci ni maw. Ahi zongah tua teng lakah bel kei hih munah ka nu le ka pate na nuntak nadingah hih teng hong paipih maw. Hih tengah kei nuntak Pasian nasep theih nadingah ka om theihna pen ka nu le ka pa hang hi cih a angtang ing. Tua le ciau a nasep pen, ciau a na Pasian nasepna sungah Haksa na sak mahmah pen bang ai diam? Haksa ka sak mahmah pen maw? Haksa sak mahmah pen dingin bel, en bel bangci ding a, Pasian nasep nopna i ki-apna tawh na kisem cu ni maw? A hiang tua ei i ki-apna tungah ei ki-apna zah a ki-awlmawh loh maw? Tua mah haksa sa ve ning. Ya. Tua lian sok ve maw? Aw, tenga cina en zong ki-ap ta cianga en zong deihsak. Ai, khat veivei cianga pen tenga cina kei bang ka theih nuam mah pen sumzonna gam ai cia sumzonna mun a khuk ahi lote zong pen hih buaina pen kituak denden e. Thu-um mite na Pasian thu pen awlmawh lo hi lo, it lo hi lo. Enga kimasak zo lo. Ai cianga hih teng diak ka bang pen sum zong dinga kipaina mun ngiat maw? Tenga siamah nunah nang nong cih dana pai na, hih tengah pen nuntakna kai ding hi ci tawh pai e. Om ni, hih teng kho nop tuak cih tawh hi lo. Hih tengah pai leng a dikah sum zong ding hi maw? Sum zong nuam teng kituahna mun ai cia tua tengah bel dengah cih dana khatvei ciang i deihsak mahmah maw tawh i gen ngaungau hanga zong amah hong phawk zawh loh hun a tel zawh loh hun om ding ci teng tua pen na pen sok ve. Tua mah na pen sok ve maw? Tua cianga khat leuleu ah pen bel, dena ka lungsim hong suak pak. Haksa i sakna pen bel, ei numei khat i hih banah maw? Mi i neih bang i neih loh zong haksa. Makai khat i hihna tungtawnin maw? Kentena, tua na cina sum le pai bang kicing zaw deuh leh. Tamcik nih lam pia deuh leh. Tua teng sem nuam ing. Sem beh nuam sok ve. Kisem beh nuam maw? Ok. Tua le khat hong dong vet leng. Hih teng bang sum zon nam phuk khuk ai ciangin ah. Khatvei ciangin ah pastor khat in zong, pastor khat zong pen ton ei mite bang ci ni, ei mite gen, a gen zel bel suak in ah. Ei mite bang pastor hau lua khawng in ah kigen sia nuam deuh ci ni. Tanan sum nei deuh leh, tanan ci kigen in ah. Tua le, i ngaihsutna pen pastor te pen a zong ding in ah tua ei tam ci maw. Ei mite na hau lua le a kigen sia deuh e. Nei pastor te pen sum khawng zong leu zong kigen sia maw. Tua pek khat pek nih hih Pasian nasepna lo pan ah van zuak a kipan cianga na neu cik khat kham lam mai lo khawng va kho in ah va kuan in ah bawm khawng va pua leng a gen sia nuam mah om in ah. Tu bang a le pastor in ah a khasum san maw, khasum kipia hi lo i a, a nasep ding sem lel hen bang hang lo kuan hiam ci a kipan maw. Kigen ci leng nang i muhna ah pastor khat pen hau leng hoih bang a le hau leng zong sia kei maw. Hau huai hi. Tua ciangin pastor khat in zong bangbang ahi zong a sum deih luatna hi lo maw. A yang in ah sum zong neih huai, sum zong zon huai ci a kipan nang i mimal muhna siangtakin nong gen thei ding. Nang i mimal muhna bek maw. Kei mimal muhna lian a bel Pasian nasepna sungah bel i haksa i nuntak nuam le zong pen nuntak nuam dingin Pasian it mahmah dingin Pasian na sem nuam mahmah leng bel i hoih penpen sa ing. Nuntakna a nuam a picing mah tawh a ding khete maw. Tua ciangin ah ei mi huam in ah thu gen le hang maw. Ei mi sungah pen siate pawlpi mite sanga nuntak haksat zawk cianga i siate i sungah a om, kha thusim ahi zong maw, i sepnop, i khantoh nang, taksa khantoh nang ahi zong, kha khantoh nang ahi zong pen banga kiphul zo lo hi cing, nuntakna haksat ciang maw. I gennop thu pen i gen ding zah lut zo lo hi ci. Kei muhna maw, mi muhna bel bang ci om tam thei lo. Kei muhna ciangciangah hi leh pen nuntak haksate bel bangmah in kithusim kei zaw deuh cih khat. Tua na ci tungtawn a gentehna sia nih nunga ka genna, Malia ka genta na gen. Sia khat in ah, sia nih pai khawm, pawi va sim khawm in ah khat pen mawtaw tawh pai e. Khat pen cycle tawh pai. Inntekte pen a mawtaw tawh pen lim bawl ci e. Kin deuh pai maw, a lai zong pai thei maw ci e. A yang a cycle tawh pai pen bel a thupi sim lo hi lo. A yang thupi sim masak lo vong phawk. Phawk masak ding a tuat lo. Tua dan pian zong ei mi sungah bel deng a cian a kizang pian. Tuangah zong siaten zong deng a cian a, cycle hoih khawng, mawtaw hoih khawng zong a deih man lo in a, a lunggulh ngeungau na maw, deng a cian a. Thu sung nuam ei ciang a. A pi muh ding a ut lo in a hiang a, amau a muanna uh pen mipi lam pan om khol lo ei ciang a. A kimu theihna khat peuhpeuh maw, tua a limci khat om le cih khat maw. Ya. Ciang tua tawh kituak a, hih mipite in bang ciang a mu tam thei lo. Sia veve a zong, nih lam khawng mah kicing a, tuate zong kei muhna ah, nidang pen hi leh, nidang a i mi masa, i pastor masate, event masate hi lam ah, khe tawh pai ngiatngiat, na va sik ngiatngiat ci ni. Ang tuna pen, tua dan pen, bang a leh, i kho una kipan, tua ciangin a i khantoh zui a kipan pen. Ciang Pasian nasem zong tam ta ci ni. Ai ciang a, thungen bangzah ta sem zong a pen a kithei lo tam ta e. Ina deng a cian a, nih lam khawng mah hong hi ding, online khawng a zong hong zang thei ding uh, a thugenna hong khah thei ding uh. Tua ciang amau mahmah zong a kithawi dan, a na khat dan mah hi te pen kisam zaw deuh in mu ing. Tua dan pian in kei muhna maw. Tun pawlkhatte kei bang khuata khawng ka pai ciang a, thugen siam mahmah na om e. Nak siam lo maw. A hiang a nih lam cin lo ciang a, a khuasung teng bek in a thei, khuaveng teng in a thei zo lo. Ci khawng om ai ciang a, deng a cian a, nih lam pen a ultung sak hi lo na piang in a, nih lam pen ei mi sung a zong deng a na cih lian e, thu i sun nop le zong nih lam khat mah nei leng zong i deihsakte, i sungah i neihte zong kihawm sawn thei pan ding. Mipi in pen tua tungah kingai cia maw. Tua ci na mu ia? Tua dan in ken zong a mu e. Ina, sia khat dinmun a bel, a tai a uai in zong, kim i pam in zong thu gen e maw. Tua ina, bangmah a nei vet lote pen bangzah ta i pil zong a pen, bang a, thu suak lo ci dia. Mate, kilangkhia zo lo maw. I theih thu khat zong sunkhiat khuan kingah lo. He, sunkhiat khuan kingah lo. Kigen ngam lo hi mai ta e maw, a tawpna maw. In, mi siate i sungah, khat le nih sungah pen tua in a khak tampi tak om ding. Pasian piak vision na hi zong maw ta mailam khantoh nading. Vision ama sungah Pasian a piak talent ahi zong, siamna ahi zong, thuhoih ahi zong pen genkhiat sawn theih nadinga pen bel, lawm le gual mah neih kul maw, hong hung panpih ding mah zong kisam veve maw. Tua hi kei leh, lawmte pau kawm leng kipopular zo lo e maw. Kidawkkhia zo lo maw. Tua na cihna zom kik zel leng minthan nop man hi lo. Ciang a minthang leng mi nong thei leh tua dan, tua dan, tua dan hi ding, i minthan nop lo man hi lo in a, deng a ci mi theih ding i ut leh mi hong sap ding ut pen bang hiam cih leh i sungah om sa hi ve maw. I neih khit ciang a ut bang a makaih gawp ding hi lo in a, makai nuam ai kei leh gen nuam i ciang a, i sungah om sa teng sungkhia nuam i ciang a, i mipihte i paizia pen a nei zaw deuh mah, a min nei zaw deuh mah kisam ai ciang a, tua leh i gen nop teng ei zong tua dan kithei leh i sungah om sa teng kigen khia thei pan ding. Tua ciang i minthan nopna hang pen, mi theih ding ut pen, mi theih ding i ut masakna hang hi lo zaw in a, i sungah om pen i hop sawn nop masak zaw hang. Suak ve. Tua. Pawlkhatte pen bang a leh pil mahmah in a kizang vet lo mi tampi tak om ei ciang maw. Ei mi sungah e. Kei zong tua dan ka muh tampi tak om e. Tua ciang i nasepna khat peuhpeuh ah zong pen a nei deuh. Ei mi sung lungsim ngaihsutna ci ding hiam, a hau khat tungah pen kinga zaw deuh leng kilawm sa. Mi hau khat tungah maw. Pawlpi ahi zong, ngam makaihna ahi zong e, a hau khat in tua hi ci leh hei ci na, man maw man lo cih khat maw. Ki-en nawn lo. Ki-en kik nawn lo in tua tawh, thuman pen kikhahsuahsa pian kei muhna maw. Gen vet leng hih pen podcast le ciang tua pen ko mimal muhna bek hi na. Ina kei bang pawlpi sung khawng a zong upate bek zong e. A sum nei zaw deuh ten mah tua pen bang a leh a dang teng i nial theihna om tuan lo e. Aman mah a kisapna mun a aman pia lianlian thei mawk ai cia maw. Tua kisam ci leng aman pia lianlian ai cia aman zong a pau khat sunsun pen en zong i nial ding om tuan lo e. Tua ciang a pen nang i muhna ah hih gammial nasepna ai zongin a Pasian nasepna sungah sum pen thupi veve ia? Sum. A masa hi lo maw. Sum Pasian a i biak ding. A hiang ina i nasepna a tangzai nang, i kalsuan khop theih nang, i maban a lim citak a i sep theih nang sum pen bangzah bangin a thupi tam? Sum pen manpha mah suak ve maw. I hawm i gelna teng a tangtungsak ding pen a sum ina ong nungzuih kul mah a suak zel ahi cianga maw. Bangzah ta vaihawm ta lehang a sum om kei le zong kisem thei tuan lo ci ni maw ina. A mission nasepna hi zong, cimawh huhna hi zong a pen dangka zong bel manpha mahmah maw. In a manpha pen ahi kei zong a nihna bel om hamtang cih maw. Tua khat kei muhna maw. Tua le, sia zong tua le. Sia pastor khat ai kei le, event khat ai kei le, Pasian nasem limlim khat in zong bang ci ding ia. Sum ngah nang nasep hi i pastor lian hi lo maw. Sum ngah lian nasep sep cih khawng zong pen nang bang ci nang mimal muhna kilawmna sa ai kei le. Ahi zo ten bel tua dan tua dan hi zo le bel lem. Ahi hang ina, nang i muhna maw. A kidawng thei le ci ni. Tua bel ei mi sawm bel kuaman gen lo ngam lo ci ni. Ina tun gentehna Malaysia khawng, Singapore khawng, gam tomtom a pastor te bang i lam a sipuai sem e. Company thum le li na nei maw. Pastor te nei cia. Tun ei sung, ei mi sung bang i leng a ci dan a. Na khat company hong ci kei. Lo bek va kuan bawm pawle hong kigen sia cia maw. Tua nang i muhna koi dan na mu, i Pasian nasem khat hong sum pen zong leng zong koi dan na mu hiam maw? Kei ka ngaihsutna, kei muhna lian a maw, siate na, i pulpit pen khahsuah lo ding. Tua ciang i tucinte zong a kisap uh bang dam lo veh ding om maw, ci ahi zong pen nusia lo ding. Tua ciang a haksa, khualzin ngamvak a, a sum a bai om maw, a haksa om maw cih pen i veh ding pen mangngilh lo ding. Mangngilh lo ding. Mangngilh lo ding in, i nasep pen mangngilh lo ding in, ahi hang innkuan kivak nading le nuntak nading bel vok khawi ahi zong, i ei sep theih khat peuhpeuh a om bel i sep zawh nak le mi a kua i va sep sangin a ei le ei cidam a sem thei a, ei khut panin a piang thei, i nek theih ding a omte bel ken bel sep huaisa lel ing. Sep huaisa ing. Cih maw. Tun i bang a le nungzui Paul bang ci ni maw. I na khat. Amah bang hi le, sawltak Paul bang hi le, aman ka nuntak sung amah ka kisuan lo nading in a na ka sem, ka khut ma tawh na ka sem, amah savun puankhui tawh a nungta ci ni. Tua ciang a, ciang kei bang nung kidong thei zel a, tindan piakna khawng zong. Pastor khat in na sep huai hiam ci, kei tung kidong e, kei bel kidong ding hi lo maw thu a. Kei dawn ding hi lo, a hiang a kei kan na ciang hi le. Tun ei mite bang i Pasian nasem masa, ei kiangah missionary hong pai masate ki-etteh in a. Amau na hong sem lo i ciang a, en zong Pasian nasemten na sem thei lo ning cih pen i sang ai tam ci ngaihsun e. Bang ci le amau tua hun lai a te hi le, gentehna Cope Topa te, Nelson te, cia kipan amau a tomtom pen, Carson te cia kipan. Amau pen hi missionary, mission khahna veng amau full sponsor tawh hong pai ci ni. A genna uh a pen bang hiam ci le, innkuan a holiday pai nuam. Gentehna Cimphang a va tawldam ding, khual va zin ding uh. Pasian nasepna tawh kisai lo a innkuan a tawlngakna mun va pai ding, va tawlnga ding uh. Ciang a tate i sangkahna a neu pen pan a lian pen dong, college ciang maw, university ciang maw, a tawh amau kahna khempeuh pen a nu le a pa pen mission a kuan nak uh leh full sponsor i ciang a, a kisap khem, innkuan in kisap khempeuh nasep, na dang sep kul lo a, a kisap a neng a tawng a pen tua a mission kha ten pia ci e. Tua ciang amau pen bang ci ding ia. Hih tengah bang a lungnuam taka sem zo uh ci ni. Gentehna Nelson bang hi leh ka theihkhelh kei leh amah bang pai tung a pen aman ei i bang a leh i na khat a bang ci i an huan dan sak ve. Sing kikhawl in a tung a bel kisawn tua hi pen aman ne zo lo dan ci ai ve. Ne zo lo ai ciang a aman va ciah kik vingving in a an huanna amau i gamdang a a nuai pan sing kikhawl a hiang a, a khan khat a om to maw. Tuate pen a la va pai ngiat. Ina Ka ci ciang amau bang a nek a dawn a kipan pen tua na leng hong kiging ci ni. Ina tua ka theihna pen Tedim a Thui-O zum mi mai a i moh nidang a moh emte kici maw. Tuate kiang ahi leh a pau pen Nelson i an huan ci e. Ina a ciah ding ciang, Nelson a ciah ding ciang a tua an huanna pen pia. Nusiat a ciang a aman tua tua amau sam. Kei bang hi leh sialsa bang keusak zel amau kiangah. Tua bana thei. Ka gen dah bah amau pen nasep kul loh dingah a pawlpi na a duh a deih uh a kisap uh a tate sang maban innkuan maban khempeuh pia i ciang a amau na sem nawn lo uh. Ina ei ciang a pen kha khat pen tun kham lam bang hi leh teng khat ci khong, teng khat lang teng nih an taim kha zong zo lo e. A yang a nasem le lah kitai. Kitai. Tua ciang a kei bang nunga Phaileng a siapa e. Min bang hi pak a. Sia Lang. Sia Lang pai lai maw. Sia Dai Sian Lang. Dai Khan Lang maw ta. Sia Dai Khan Lang pai lai bang Malia kiho ina. Nang koi cina mu hiam cina. Khatvei ciang i pawlpi mite bang dam lo ding. I ve a thu i ngetsak bel hi mah na ven a hiang. Cikhum tawi khat, nawibung khat bang buak zo leng. Ei lam pan a kiut ngeungau i khasiat hun om ci maw. Ciang a i tate, i zite dam lohna khat hong nei ding. Tua bang ciang a pen sum i neih vet loh, sum thalawh ding ci leng lah pawlpi mite nong enkhial lo maw. Tua dan, tua dan i veng le pam, khuasung mite nong enkhial lo. A yang a ei i zat ding pek khat mah om lo ciang bel. I lungsim pen a tun nopna mun a tung cia tampi tak tung thei cia. Ina tua ciang a kei bang ngaihsun e. Tua ciang gamdang kei ciang gamdangte pen Philippines a pastor te mang company sagih giat bang na nei uh maw. Koi dan ei tam cina. Kei mimal muh mongmong na ei mission hong pai cilte i muh masakte i dan kizui ina a yang a amau i a sum a kipiak dan uh, a sum kipiak dan uh, a kihuh dan uh, a kipanpih dan uh pen en kitel lo. A yang a hi teng a i muh teng tawh kigamta tua i tam ci. Tua danin bel lut zaw pian ding ahi ve maw. Ei i khasum bel tun tu laitak bang hi le bel. Teng khat le lang cih khawng hin, teng khat le lang a antang ip khat zong lei zo nawn lo ve maw. Lei zo nawn lo. Tua hi ciang a baih lo veve maw, khuata lamte a ding khawng a bel. Lo bel a kuan lo uh phamawh e. A cina zong veh zo nawn lo ding e maw, tua dan a hih ciang a pen maw. In khasum tungtawnin a zong kipasa ing tua ciang. Bang a ei siate tung panin a zong khat veivei bel i pawlpi mite thuman i mop zawh ding bel kisam sa ing khat veivei a maw. Thu hoih va muam zo le hang amau in tua sung pana ei siate kitangsap maw, Pasian nasemte kitangsap pen a lulua a mipite tung pan maw, hong paina mun zong om hi cing kei bang kei ngaihsutna maw. Ya. Hi mai. Tua na cih dan a yang lam khat pan ei pastor te lam pan zong nang i mimal muhna ei mi sung bang hi leh, tiang i sum neih loh leh i haksat mana zong pawlpi mite hong kiveh zo lo ci ve. A yang ina nang i muhna maw, ciang kei i muhna bang hi leh zong. Zani ta i kigen pak dan a e. Pawlpi mite zong mi khempeuh ina Pasian i theih ngei ve lo Pasian nasem khat zong ina pai in thu ngetsak leh pen kilungdam e. Thu nget pen mi a deih lo kawm om lo e. Tua i ciang a i nei kei phial zong a pen bang ci leh sia tua i sia siamahte i theih vet lote zong pen sum deih man a hong pai lo. Thu hong ngetsak ngiat uh hong veina tawh hong pai. Tua mah bang ei hong kilungkim ina pek khat pek nih ai kel niangtui hai khat. Tua pen thupha va kidawh nuam veve. Tua i ciang a pen pawlpi sung khawng a bang tun kei bang ka zak mun ci ni maw, Kawl khawng a zong, Khamtung khawng a zong. Siate bang kivak mun lo zaw e. Inn ah pen a tun lo uh pen a kum 10 a zong a pha om ding e. Ai ciang amau pen lunggulh ngaungau uh, tua nga zong siate khawng gengen thei uh maw. Phawk uh sok ve, a gen sei lo phawk uh. Ina siate nong sik ding a, i an kong letsak ding uh, i sik kong letsak ding uh. I inn mai mah hong sik ding uh, inn sung mah hong siksak ding uh ki-ut. Ai pen siate nong tia nuntak haksat man zong hi thei maw, kisik zo nawn lo. Ai kei muhna tua danin zong i pawlpi inn kim ina va sik ina va pai ina thu va ngetsak ina hih pen limdan va sem leh zong Pasian ina pawlpi mite siampi thupha hong piaksak leh. Biakinn pan bek hi lo maw, a inn a va puak in Siampi thupha hong piaksak leh i pawlpi mite hong lawhcing hen a hi leh amau kiang pan zong zan hala zong ko ciam le ci tak kigen in a, kham lam a maw, in a limtak in a va pai in a thupha va pia in maw, thu va ngetsak zel in i pawlpi mite antang thu ngetsak den leng pawlpi mite hong lawhcing hen a Pasian lawhcinna hong pia leh haktui haktak bel i nek ding khat le nih bel om sam ven tua ci hata kigen e. In a ka gen nopna nang mimal muhna mipi, pawlpi mipi a dinga bang maw, kei bang nunga kong pai a pen inn lak thungen pai hong ci den nai cianga ei mi sung ken tamzak nawn lo e tua pen. In a mipi pawlpi mite, thu um mite na pastor te pen bangzah takin lunggulh hiam maw, tua ciang pastor te lam panin a pawlpi mite kiangah thungetsak ai kei le thupha piak ci khawng va pai a, a inn va hawh pen bangzah takin thupi in na um maw, nang i sanna maw? Tua bel a taktakin ci leng bel ei pawlkhat in bel i muhdan kibang ken cin maw. En zong i theihna tawm in a, ahi hang kei i lettui a ka muhna tungtawn a gen ni ci le hang bel kei bang tun Pasian na sem a kiu khat a ma ka pan zawh pen kum 25 hi in a, tua kum 25 sungah kum khat ka lut cil pen khasum ken la lo maw, khasum la lo in a, tua tawh lut ka an pal. Kei kum tampi maw tua Pasian a ding ka nuntak sung kipia nuam khaite ci in a, tua an pal pen ken ka khasum la lo, ka khasum la lo in a kipia. Tua pan a ka kipat toh pen ken sermon la siam lo maw kei, sermon siam lo kei ciang a e pawlpi mite van ding thu ngetsak ding ci kei tua tawh kipan. Tua tawh kipan in a inn kim thu ngetsak vak e. Tua lai khawng pen inn kitam lo, inn sagih, inn giat, inn 10 zong a kipha lo hi in a, zu khawng kihuanhuan ci ni maw. I thunget laitak khawng a zong pen i kidaisakna hi lo maw. Bang a le ei i sep ding ahihna ka gen nopna hi maw. In zutui bang a so ding bang pen amau i thunget sung nangawn a, a tuisa maw tua na laih. Tua khawng a a kipan toto e maw. Tua dan a kipan toto hi in a, ken kha khat khat vei ta pawlpi van maw. Hong awlmawh, hong awlmawh lo thu khat. Kei nasep hi ci maw. Kei nasep hi ci in a kha khat khat vei pen inn thunget pai tangtang. A zawng a hau cih zong deidan lo. Ciang a om lote bang khat veivei pen a inn mai-ah kongkhak ah ding in a, kongkhak lenin thu ngetsak, thupha pia ngiat. Tua dan a ken paito in a, tua ciang a, tu dong mah ci ni maw. Tu dong mah hi in ken kum khat zong inn thunget vak a, vak lo a ka om hun pen om lo. Pasian thupha tawh maw. In tua tungtawn a pen bel na sem ding sem lo ding, sipuai i sem ding sem lo ding cih sangin a, i nasep khat ka nasep pen hi pen Pasian na hi, Pasian deihna hi ci a i lungsim ah ei i ki-apna tungtawn a i kizawh le bel i pawlpi mite van zo le hang bel i pawlpi mite tung panin a, tu i cin le tu nawi kine cih dan a maw taw. Amau i tung mah pan a thupha pen hong Pasian in hong luangsak hi cih bel ken zong kei muhna hi. In a, a tamzaw bel pawlkhat khatte in a siate in hong vak lo, thu hong ngetsak lo ci ci in a, tu dong bel a tua a dang ah ka hih theih bangmah om vet kei. Ahi hang inn thunget vak a pawlpi mite van a i thungetsak cih bel tu ciang dong Topa in a hong cidamsak in a kipelh nai lo maw. In tua tungtawn in a bel hong ki-it semsem hi mah e. Tua ciang pawlpi mite tawh kilawmtatna zong hong tam maw. Kinai tetek, amau lungsim zong bang pua uh bang deih uh cih zong i telna hong om to semsem maw. Tua ciang thunget khawng i vak ciang ka laisai tuni kong lungngulh ni uh tawh kituak lian ei cih khawng. Tuni ka khualzin ding uh tawh kituak ei a ci khawng om in a, a lungdam mah na tamzaw i vak ciang maw. Siate mah vak zo in a i pawlpi mite va veh zo hi leng bel i tute bel lungdam mahmah cih maw, i mipite bel lungdam mahmah uh. Hong lunggulh mahmah uh, za a za bel hong lunggulh uh cih bel kitel. Siampi thunget, siate i thungetsak ci khawng. Tua ci kei, inn ah hong pai ci kei ve, biakinn ah i kikhop ciang zong. Kiap khawng ciang siate i khut, i lu tungah i khut hong ngaksak bel zong i kha khat muang e. Kimuang, i nasepna khawng ah zong bang a le kimuanna kinei e. Tua ciang a bel ei a diak a bang Kawlzang lam bang ci ni. Khamtung bang kivak zo sa zaw lai ing. Kawlzang bang hi leh tua dan a vak cetcet pen kitawm ta e. Gentehna in ah pawlpi sung bang ah innkuan kitam khong na om. A yang a siaten thei nawn lo. Thei man nawn lo. Amau a suak nop teng na suak ta. A yang a thei lo. Siaten zong thei kha lo. Ciang pawlpi sung khong ah buaina tuamtuam na om in ah a yang a thei kha lo ci pen deng a ci dan a. Hih teng a kilawm kei tam thei lo. Hih ka gen kei mimal muhna pong a hih pen free lel ciam a. Ko i mimal muhna bek. Hih na i gam sung thu khong a gen hi tawh lo. Hih kei muhna bang hi leh Pasian in ah i uk zawh ding ciang pia e. In ah gentehna tun khatvei ciang pawlpi kitam ci khong zong pen en zong mailam a gen thei khang maw. Ciang pawlpi kitam. In ah no a bang hi leh deng a thukim ta kikhen a van le na zong kihawm maw deng a ciang a minam tuamtuam i ci i pau hang a kikhen. Tun pau la kibang. I om khop zong sawt. Pawlpi kikhen ta bang en kik leng ka ngaihsut ciang tua kim pen en uk zo nawn lo e. Bang hiam cih leh tua deng a na gen len kei mimal muhna pong ah pawlpi inn kim ah va pai in thu va ngetsak tangtang in ah a kiholim mahmah khat leh pawlpi kitap nading zong bel 50% bang dal zo in om hi. Bang ciang pawlpi mite lungsim kithei nawn lo ciam aw. Ding a na gen lian khat e hoih ka sak pen. Pawlpi mite in bang pua, bang haksatna nei a, bang lungkhamna nei, tulaitak bang buai hiam. Tua teng nang mu ta i ciang a, a tua ding a nang thu ngetsak amau na dam ding uh e. En kithei lo i ciang a, tua nga zong hi ci gawp i hiam ci kei upmawh maw. Nang koi ci na upmawh tua pen. Kei bel bang mah gen thei keng. Ka cih ciang Pasian mah tawh kop ding maw. Pasian mah tawh kop ding. Pawlpi kem ding cih pen i khasum lam etna bek tawh a sem ding hi lo ding maw. Khasum lam etna tawh hi leh bel ei khamtung ngam lam maw bang pa deuh ci leng bel khasum a kham lo siate a bel a tam lo ding maw, tam zaw hi mai. Ina, khasum upate nong khansak lo cih khawng sang ina a taktakin bel ei mimal ina tua khasum tungah kinga lo ding ina mipite i lungsim dam nading kha thu tawh i vak zawh i makaih zawh ding tua nambat khatin koih zo le hang bel buaina bel a tawm penpen hi. I taksa gilkialnate zong Pasian in ong vak ding mi ong koihsak. Ong huh ding i kithap zong Topa na a mite zang tua a khasum sese lo hanga maw. Pasian in tua danin na sem sang kei bang kei muhna maw. Tua ka theih nop lai khan dong lai nang e. Seno. Tua no. Pawlpi kem sia bang ci ni maw. Pawlpi kem sia bang hi le. Gentehna pawlpi kem sia bang gentehna tuucing ngiat maw, event ahi lo. Evangelist le pawlpi kem kibang lo ci leng maw, event pen a zin kawikawi. Tua pawlpi kemte bang hi le pawlpi kem siate bang pen min hong sam ding ci mai aw. Khualzinna a tawmtawm a bang a crusade camp a kipan a tawmtawm hong kisam ding a yang a, i pawlpi sungah pen i pawlpi mite na, i pawlpi kem i cia pawlpi te ei la lunggulh mahmah ding. Tua teng bang hi le gentehna zong pai ding zong hi mah maw. Gentehna gam nial khong i le thu khat e. Phone zang ding a tawmtawm kina khat. Tua tengah nang i muhna ah pawlpi kem sia khat pen zinzin hoih na sa i kei le pawlpi mah tawh limtaka kikop a hih Pasian hong piak tute pen limta cinga khatvei nihvei beh i zin pakpak thu khat maw. Gentehna kum khat a bang i hun zat pen nipi 50 val om na lakah i hun zat pen 20 zong cing zo lo a, a dang a zang zo a maw. I pawlpi sungah i zat loh pen a hiang ei pal pawlpi kem hi ding maw. Tua teng bang hi leh a kigen ngei lo hang ka et et ciangah kei bang zin mun kai cia maw. Zong kigen ngam lo a hiang a khamtungte bang hi leh khamtung Kawlzang khawng a lunggulh pen tua hi zaw. Pawlpi kem siate mah pen ong om leh khalum maw. Son ding a hiang a i tun siate bang a zin kitam zaw ci ni pawlpi kem siate bang kizinzin zaw deuh ei ciangah pawlpi mite bang i kei bang hi leh pawlpi mite ci ni. Tun Kawl lam khawng a pawlpi mite i lunggulh pen tua hi zaw e. Ei ciang nang mimal muhna a koi dan na mu? Kei mimal muhna a lian bel i pawlpi kem sia cih dinmun a bel gambup tawh kipawlna khualzin nading om ci ni maw. Tua ciang association tawh kipawlna, tua ciang ina khawk ahi kei leh ei MC kipawlna, MC kipawlna cih dan khawng khualzin ding bel i tavuan ci ni maw. I tavuan hi na. Tua lo hi event, mimal a zinna cih khawng bel A taktakin bel kei bang midang tawh kigen thei keng, kei lian bang ahi leh bel pawlpi pen kei mahmah bang a le tutpha a ompih mah ka lungkim. Zin sansan ding cih khawng ka lungsim ah om lo. Tua hi ei kei a. Nu, gentehna innkuan tawh kibang ve maw? Pasian in ei kep dinga ta hi teng pia i cianga zin sansan le i tate na tagah ve. A yang tagah ci cianga nu le pa nei lo hi lo. A yang amau na lungleng ding uh, a it theih, a it ding zah zong it lo ding uh. Zong a hopih ngam lo ding uh. Na zinsan den kei leng. Tua i kei bang SDB zum ah kum 4 va om ci ni maw? Women Director va sem ci ni, tua kum 4 ka va om sunga pen tu laitaka ka sia Tuang uh hong lut nai lo maw? Amah sang kah lai cianga hong lut nai lo inah, tua i om loh zum a i va om san sung nangawn zong pen i biakpiakna kikhop nidanga nai 10 banga kipan hileh 11, 12 ciang zong a hun kipan thei lo dana inn ka tun kik cianga om ahih ciang, aw, hi bel, pawlpi pen bel maw, sia i oppih le ompih loh maw, kikhai mahmah i cih khat bel ken tua muhna khat nei ing. Siate mah inah i pil a i pil kei zong, i siam a i siam kei zong, Pasian i hong koihna mun ahih nak leh pawlpi kep maw? Pawlpi kem khat limlimin bel a phamawh kipawlna tuamtuama thusinna meeting cih dan buang lo buang bel zitsatsat ngam huai sa keng. Pawlpi i it taktak le maw? Pasian i a phuhsa pawlpi i it taktak le ci. Kei muhna hi ei. Pawlkhat ten ci e, ton Zangkong a pawlpi khat bang ci ni. A siapa om cianga kikhawm zong tam zaw, a sumpi zong tam zaw ci se. Bang sia dangdang a pai zong a pen amau i pawlpi kem a pa mau a kha pa mau pen kingai ci e. Ciang Kawl khawng ke cianga maw, senior pastor te khawng mah om inah thu gen ding hileh kikhawm zong tam sa ing. Siate khawng zin leh ding a na cih dana, ei zin cianga 12 a bang kipan thei lo na cih dana maw? A kipan phial zonga nai 10 a kipat pen, nai 10 a na khat pen kipan ding mah. A hianga banga kikhawm zong tawm sa ing. Siate khawng mah om le zong kikhawm tam sa ing. Banga le a kisam khat bel a om veve a tua dom lo a maw? I ko bang tun sia nih le thum a kiom ci ni na. I Pasian in panmun hong koih dana i talent kibang lo e. Khat bang ko ka sia Tuang uh bang hileh ama lam a kaih siam ahih cianga la lam uk ahih cianga, ama om loh cianga la sakna lamah e, worship lam khawnga ki-ane pah ziau, kithanem deiduai pah ziau cih dan e maw? I la sak dan khawng zong lem lo pah cih dan gentehna maw? Tua dana om e. Ciang banga ei om kei le ei i kivakna mun pen banga le a kisam khat om tawh kibang dan. Kei bang ei a senior pastor i dinmun bek hi lo inah i sepkhopna sungah zong khat va zin le khat i a kisam khat va zin le zong pen a zin nu a zin pa i mun pen hawmsa lua e, kei bang ngai ngeungau cih dan e. Tua dana om. Mipite lungsim bel bang ci ding thei lo maw, keima i lungsim maw? Bang a ngai hi eng dong kem cil ei mite zong pen mipi lungsim zong siaten zong khatvei ciang a zang kul maw? Siaten la a tamzaw in kidong man lo ding ci mai ni. Gentehna a diakdiak a khamtung lam a la kimu zaw deuh e. Kawl lam bang hileh i pawlpi miten bang sem a, bang bawl a, khualzin uh maw, ahih kei leh bang tuak uh hiam ci zong kitel man lo zong om ding e. Tua cianga deng ka ci bang pawlpi mi mimalte i lunggulhna suak ve. Deng a siate lam pana ka dot, deng a ka dot zong pen nang in hong dawn tawh bang hang dawng ka hiam ci leh hong dong ngam ka hiam ci leh tua question pen mi khempeuh kidong ngam lo e. Bang ciang nang mahmah na vak na hi ciang maw? Tua ciang nang a thupitna, a vak lote mawhsak nai lo. A vak nai thupitna thei nuam ka hi cianga ka pen hong dong hi na, lungduai taka nong dawn zong lungdam mahmah hi na. Ciang hi pen mipi in zong tampi tak a siapa tua man zaw, tua khial zaw lo na a siapa pen kitel zaw ding ci mai ni maw? Khat limlim pen i thutheihna om zaw ding ahih cianga ci dan a kigen ci ni na. Man lem lai am? Pai lai mata. Ya, okay. In lungdam hang ina ton sianu ne le hi Pasian nasem hong kipan cil tua last question ci ni maw, ni zong sa pek mah ta ina. Hong ngana hong mang ne sianu. Ina tua le Pasian nasem kipan cil ding. Pasian nasep, Pasian kei hong sawl hi cih a kitel ci sangin ah, khalo ka question ding pen. Pasian nasem nuam ngiat om maw. Ciang pawlkhatte le sep ding om le ciang Pasian nasem ding zong om e. Tuate ngel pen Pasian nasem ding khat le bang lai i lungsim kiginhuai hiam? Pasian sapna aw pen zalopi a ei veina tawh sep ding pen hoihna sa hiam, ei kei le Pasian sap bang hiam cih le Pasian nasepna sungah zong haksatna tamzaw lai ding ci ve. Tamzaw pek. Tamzaw pek ai cianga Pasian sapna aw pen tel sinsana sep. Tua tengel i nang koi Pasian nasem hong kipan cilcilte bang tua tengel ah koi dan tha na pia nuam? Kei bang nasem, Pasian nasem nuam a, bang a le hong kipan dingte kei bang tha ka piak nop ah bang om hiam cih leh, ei mah lungsim khentatna sem nuam taktak ing cia maw taw, Pasian i hong sapna taktak hi cia kiphawk sinsen, kitel sinsente mah in Pasian na sem le deihsak ing. Bang hang hiam cih leh Pasian nasep cih pen i galmuh sangah a taktak a sungah i lut ciangah pen i sep ding tamzaw. I thuak ding, i puak ding vai tam e maw. I puak ding. Aw, lam en o sing i cih tamzaw e maw. Um kei sing, hi bang a tuak ing kilam en kei tak ing ei, i cih i tuak khak tamzaw e maw. In tua dana ki-apna taktak le Pasian hong sapna taktak hi. Haksatna ka tuak le zong thuak ngam ning cih dana, a ki-apte mah in sem le sem zo ding hi cih tua deihsak ing. Ciang, piahtana khat phisian nading nasep khat, senpi lo a, lut pak ziau ding cihte a dingin bel lauhuai sa ing. Lauhuai sa ing. Pasian a pen tung kingak cih khong maw. Sum le pai tung kingak, a mi tung kingak cih khong pen ken lauhuai sa. Lauhuai mahmah sok ve. Tua e, pawlpi bang bel bang ci ding a, i sum khong tawh pawlpi phuh cih khong zong kei bang bel tha pia het keng. Upna mah tawh kalsuan a maw, a omsa thu um mite, a picin semsem nadinga i makaih ding tua mah thupi sa pen ing. Ok. Tua le pawlpi kem sia khat ai kile Pasian nasem dingte limlim in ah pilna laitan ci khong e. Laitan khat a maw. Tua ciangin ah laitan ahi kei zongin ah hih leitung laitan ahi tuan lo maw. Tun pawlkhatte Lai Siangtho sang kah kul kei ci zong om e. Nang i muhna Pasian nasem ding khat in ah Lai Siangtho sang khong kah huai na sa hiam maw? Pasian nasem dingin bel, a masa penpen in ah bel, eima ki-apna pianthakna maw. A masa in ah kisamsa ing. Tua khit ciangin ah, sangkah zong pilna zong kisam sem. Kei bang pilna kinei lo in ah mi lakah, bang a le i gen ding za zong kigen thei lo maw. I pulak ding za kipulak thei lo in ah thungetna cih khong bek mah eimah in i bulphuh hi pah in maw. Pilna tawh kopin, neih le lam nei to in ah piangthak hi lai le hang bel Pasian gam bel i bang a le a zah nih a zah thum bel manlang maw. I nasepna tangzai maw. In pilna kisam. Tua ciangin ah pilna kisam cin pilna bek bulphuh ding hi leng zong tua Pasian Kha Siangtho hong ompihna pianthakna taktak i neih kei le zong, kilamzang tuan lo. In ki-apna, pilna bel kisam sa ing ken maw. Pilna. Lai Siangtho sang kah khong e le. Lai Siangtho sang kah. Kah cetcet ding sinna neite mah in makai le pen, i nasepna kip sa ing. Nasepna kip maw. Kei muhna bang hi le Lai Siangtho sang kah pen bang hang kisam sa kem ci le. Tun leitunga hi scholar ci ni maw. Leitung pilnate ne leng zong pen i gilpi khap khat a dinga khasum i san nading ai kei le i nuntak nop deuh nadinga tua i ngah theih ning cin maw, khasum nasep hoih tuamtuam i ngah nading zonga pen i tel leh bek nasep kingai. Kentena tua leitung pilnate hong buai ngah ding hong siam kei leng. Siamna tawh kop kei leng mi nasep hong khan tuan lo e, nasep hong pia tuan lo. Nasep ngah nangah pen tel kul, siam kul. Bang hang hiam cih leh tua i tel i siam pen tua sem leng pen bek, kimazang maw. Zong i nasepte zong hong kician sinsen ding. Tua ciangah hih pen Tua nuntak leitunga i nuntak sungah i kalsuan ding hih zahtaka thupi ahih leh, hih pen kimawlna hi lo inah, nuntak tawntung nuntakna thu ahih ciang maw, tua pen bang a leh genkhial nawn lauhuai maw. Nuntakna thu ahih cianga genkhial nawn lauhuai inah, sin mah kimang kisamsa, bang cileh i sin kei leh kitel lo e. Pasian hong hilh zong om ve maw. Hong hopihna zong om ve, Kha Siangtho hong lamlahna zong om ve. Ahi hang inah sia khat i ang gen pen ka thangah mahmah pen, Pasian hong hopih ciang zong i theih loh Lai Siangtho tawh hong hopih kei vua ci dan a. I telsa, i ngahngahsa Lai Siangtho mah tawh i mang khong hopih. I thunget laitak khong tua Lai Siangtho hong ci, i tel ngei loh tawh bel hong hopih veva lo ci maw. Tua hi cianga pen dang i muhna, kei muhna ci ni maw, kei muhna sinhuai mahsa, telhuai mahsa. Tun ko seminar piakna leng zong pen i tel loh thu khat gen le zong lauhuai a, hong kidong kei le hong kidong thei lo e. Tua ciang i tel thu mah, i tel kei le hong kidong le zong, i tel kei le hong tel lo ci mai. Tua ciangah i tel thu mah, i theih thu mah, i telcian thu mah gen leng i thungen zong nop, mi a dinga zong kilamthakna om. Tua dan mu kai ve. Tua bel a man pen hi. Ei bang pilna i neih loh cianga, tentan i kah ciang bek zong ai maw. A pilte, pilna mah tawh kop a maw. Tentan hong pia amau tungtawn mah pana en a kila kikkik suak ahih cianga maw. Pilna nei mah thupi sa pen ing, sinna neite mah maw. Pasian na hong sem le hong makaih le i gam pen khangto mahmah ding. I biakna sungah pen, ei biakna tawh a kinungta ahih cianga maw. Biakna sungah sia makaite mah in, Pasian thu i theihna tawh leitung thu tawh kop a hoih taka maw, tua kha thu ah kalsuanpih leng pen mipi a kizo penpen suak ahih cianga maw. Pilna mah tawh din ding bel kisamsa kei zong. Lungdam ei Sianu, tua le a tawpna ding inah i tuni kiholimna tung ahi zong inah, ei mi thu um mite kiang ahi zong mah le, ciang a naseppihte kiang khawng ahi zong inah, thu um mi khat in, thu um mite tungah na vaikhak nop ahih kei leh na hopih nop khat in nei om hia? Hi mah ei, tuni ya Gracian i vaihawmna tawh ci ni ei, thusiamna tawh, ama i hi cia kamkupna maw, nuamtak ka zatkhak theih man kei hampha kisang hi maw. Ina cikmah huna zong hi dan thudotna zong nei ngei lo maw kei. Tua kha ngei lo ina i siam lohna maw, tua don kam dawnna, eimah i mimal i muhna le gambup huama i paukhak, i theih sunsun tawh i huam i paukhak a om le zong maw, tua a thei lo hi, a pil lo hi cih khat a hong ciaptehsak ding uh maw. Amau muhna le ei muhna kibang lo. Kibang lo ahih ciang. A pil lo hi lo, a pil lo hi lo e. Amau muhna le ei muhna kibang lo. Kibang lo. A thei lo hi ei cia nong ciaptehsak ding uh maw, tua. Tua ciangin ah nakpi tak lungdam maw, Gracian tungah zong ka lungdam mahmah. Ina Pasian nasem hihna sungah kei zong na kihel kha ina tua sungah bel, ei sia pastor te na bel, pawlpi kem cih bel a baih lo penpen nasep hi maw. A baih lo penpen nasep sung panin ah ei ki-apna le i sepnopna a sem i hih ding thupi sa pen ing. Ei i sepnop khat i sepkhak ahih ding maw. Tua ciang i sepnop lohpi khat i sepkhak le bel vai gekpi suak, i mipite a dingin zong hamphatna om lo maw. Tua hi ciangin ah Pasian nasepna bel i sepnop, eima i makaih nop maw, tua i sepnop khat mah i sep ahih ding tua thupi pen cih tua ken pulak nuam ing ei maw. Ciangin ah kei tung panin ah bel in thunget vak cih bel den in ah gen kha ing in ah, tua pen Pasian na ka sepna zong ka kisik ngei loh penpen Pasian nasep maw. A lungkham mite lungkham laitaka thu ngetsak kha maw. Tua pen i lungkim penpen i mai-ah en i piak theih om lo napi in ah, a lungsim khempeuh hong sungkhia, thu i ngetsak ciang situi naptui tawh lungdam taka i amen pia i kikhen maw. Tua mah ka lungkim ngaungau pen Pasian nasepna tua mah ka lungkim penpen ei. Amau zong a lungsim uh vanzang maw. Tua ciang tua in thunget i vakna hangin ah zong pen i painate in ah thupha ngah bek tham lo, ei i mimal mahmah in ah zong pen i taksa kha damna pen kilamdang hi cih maw. Kei bang Pasian na ka sep zawh zato lum cih zong om ngei lo. Pasian hehpihna pawh tawh maw tuni ciang dongah zato lum zong om ngei lo. A khuahun a banga buk vei cih khawng bel om e, nasi cih khawng, ci savat ni khat ni nih cih khawng bel om ahi hang, zato lum cih peuhmah om lo. Tua pen in ah ka ngaihsutsut ciangah bang ci ka hiam cih leh, aw, Pasian lungkimna sem kha ka hih ciang Pasian ka cing na sak lo hi a ci ka hi ve. In ah ka angtanna maw. Pasian na i semna, Pasian i lungkim a sem kha i hih ding maw. Ei lungkim bek tham lo in ah Pasian i lungkimna i sep khak ding. Tua pen man nei sa penpen ing. Lungdam mahmah Sianu. In ah Sianu tung pan in ah pilna tampi tak ngah hang in ah, thu tampi tak kikum khawm thei mah lungdam mahmah ing in ah, tua a tawpna hong gen na tungtawn in ah kei bang ka phawk thak khat ah, nambat khat ah pen ei lungkim hi ding maw. Ei lungkim ci ciangah sum le pai tung kinga lo a, ei hong lungnuamsak, i lungsim sung om velvel nasep mah sem ding. Tua sem leng i lungnuam ahih ciangah i nasepna hong kitawl lo, kigim lo hi lo. Ahi hangah kithuak zo e. Thuak zawhna hong kinei maw. I ut kha leh kithuak zo. In ah gentehna i ut mahmah na mun pai hi leng lampi bangzah ta haksa zongah kigim e, gim lo hi lo. Kigim lua, kitawl lua. Bang a leh tua haksatna teng pen kithuak zo in ah i ut taktakna mun kitung veve maw. Ahi hangah ut mel lo, mi sawlna ahih kei leh hua teng a hamphatna khat om ding ciang pai ci pen i lamet zah tan in ah, i lamet hun in ah tung kei leng pen i lungkia maw. Kithuak zo lo. Cia kipan hi in ah, ding a Sianu i cih dan tungtawn in ah ei lungkim ngiat, sem ngiat a, tua hi leh pen Pasian a nung pan in ah Pasian hong lungkim, Pasian lungkim nasep hong hi lai leh nam ei a ding a pen i lampi hong zai mahmah ding ci ni. I lungsim hong nuam ding, kha pumpi i lungsim hong cidam ding maw. Pumpi lamah zong ding a cih dan in ah Pasian i hong piak nasep, Pasian i hong teelsak nasep, sep ding a hong piak nasep pen sem kha leng zong Pasian lungkim ding, ei zong lungkim ding, tua ciang ei tawh kizomte zong lungkim ding. Ahih ciangah tua pen nakpi tak thupi in ah Sianu tung pan zakhai mah lungdam mahmah ing in ah. Tuni holimna zong nuam mahmah in ah ding a cih in ah Sianu cih dan in ah ko i kiholimnate sungah no i muhdan, no i teldan tawh a kilawm, a kituak lo ci ni. A kibang lote pen i muhna kibang lo maw. Aw, amau i muhna hi ciang ahi ve maw. Aw, ei muhna tawh kibang kei cia kipan mede nong na telsiam ding uh. Bang hiam cih hih pen interview zong hi lo. Ciangah gambup ai tangah zong thu hong gen hi lo maw ko. In ah ko i mimal muhna tek kiholim in ah khat le nih in ah Sianu i ding a Pasian nasem a kipan tungte le sum zon sum bawlna a Pasian nasemte i lungsim puakzia le pawlpi mite i lungsim puakzia pen mi tampi tak a diakin tu laitak Delhi a kipan, tua ciangin ah Singapore, tua ciangin ah Malaysia cih khawng pen ei gambel a i paipaina munah, sum zong ding ngiat a i paina munte ah pen hih piahtana pen om den maw. Tua ahih manin ah khat le nih pawlpi mite a lam pan ahi zongin ah Pasian nasemte lam pan ahi zongin ah etkak a, aw, pawlpi mite hi dan lunggulh ahi ve maw cih siate zong a theih nading le pawlpi mite zong, aw, siate haksatna hi dan om ahi ve maw ci a kitelpih ding. Tua lunggulh ahih ciangah a kiho ing in ah tampi tak phattuamna ngah dingin lamen ing ei. In ah hun hong pia Sianu tung lungdam mahmah hang in ah, ni sa mahmah kawmkal ah maw, ni sat ci sa in ah. Ahi hang a ken a view pen, hi Rih pen, Rih a interview buang, podcast buang maw, interview kei, Rih a podcast buang pen. A Rih tui li mah hong dawk kei leh pen ei a ding man nei lo ding. Hi sa hi mah, a thu zong thupi, a background zong thupi, a mun zong thupi ahih ciangah Sianu paito pi in ah vai tampi nei ding. Ahi hangin ah hun hong pia man lungdam mahmah hang in ah, Huihva Innkuan panin ah Sianu zong mailam ah pawlpi mite tuucinna ah Pasian in ah tawldamna, lungkimna le Pasian sathau nilhna pen hong behlapsak zel hen la, tua ciangin ah pawlpi mite a ding thupha suak ngiat a, pawlpi mite bek hi lo, minam a dingin thupha suak ngiat a, hih danin ah video te zong mi tampi tak a ding thupha suak ngiat in ah, tute a dingin ah an lim a al, a taksa ante a vak zo tawntung dingin Pasian hong zatsak tawntung nangin ah zong ko Huihva Innkuan i thungetna. Amen. Ci-in in ah, tua ciang ko zong tun, hih pen bang hang a gen zel kiam cih leh, nidang ciang kei kik ciang amate a ding deih kei ciang tun ko hih teng pan a ka man uh ciang akloi va ciah kik ding maw. Akloi va ciah kik ding in ah, mailam ah zong cidam le lungnuam tak a kimuh kik zel ding zong lamen hang in ah, tuni holimna a genkhelh paukhelh teng maisak in la, a hoih sunsunte nuntakpih in ah, Kisam na sakte zong gen zel un mate. Gen zel un. Ci zong gen phapha nong ina. Tuni holimna. Nuam mahmah ei, lungdam mahmah ei, hong en khempeuh Topan thupha pia hen aw. Kha ba hi hong i leh, Topa thupha. Lungdam ei. Lungdam ei.